Yo guys, nih lagi pengen mukbang kerang sama ayam. Oke, ini ada IIMAD. Bisa tadi dah subscribe channelnya. Apa Mod? IIMAD. Oke, IIMAD. I just fucked a bitch with another bitch. Put a knife to her throat and I took her shit. Yeah, motherfuckers wanna get lit with the pink, but I tell her gotta let me put the finger in the. Yo guys, tadi kameranya mati. Dah. Tadi kita record udah hampir 2 menit sampai 5 menit lah. Mati. Ya Kita udah kita makan sampai segini. Kameranya ternyata mati. Ya. Subscribe channel apa? Subscribe channel gue dulu. Oke. Tadi nggak usah di. Nah, itu situ tuh ada tulang. Ini sosnya bener-bener sadis ya. Kelihatannya doang kisah tomat, padahal pedes banget. Gara-gara tadi kamera mati, jadi opening ulang. Yo, kembali di channel gua. Subscribe. Panas. Iya panas ya. Di sini ada keanehan ya. Jadi kerang ini nggak menghasilkan daging. Yang ini dia memiliki anak 2 di dalamnya dan memiliki 2 daging. Makasih buat penjual kerang telah menginspirasi saya.
bebek lebih nikmat. Guys, ya sampai sini aja videonya dulu ya. Jangan lupa subscribe channel ini IIMAD juga, Subscribe dan juga tuang. Allah stuck aja. Udah dah, see you later. Iya.